Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аҭоурых ду амоуп, аус ауеит 1158 шықәса раахыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәышәтәырҭаҟны еиҿкаан ахәцәа ахьрыдыркылоз аҭыԥ. Араҟа аус зуаз аҳақьымцәа аӷацәа рхымҭа иаганы иҟаз ҳаибашьцәа аԥсҭазаарахь идырхынҳәуан. Аибашьра ашьҭахь ахәышәтәырҭа акапиталтә ремонт шазунгьы, есыҽны иаднакылоит згәабзиара уашәшәыроу ауааԥсыра. Узыргәырӷьаша хҭысхеит сынтәа аҭоурых ду змоу ҳахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара напаркра. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркуп агыларатә усурҭақәа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы. Ҳалагеижьҭеи 10 мыш ҵуеит, иқәгылоуп абригадақәа, макьана азыҳәан аԥшроуп изҿу, демонтаж ҳәа зырҳәо. Ахәышәтәырҭа усзуҩцәа аамҭала ииагоуп ааигәа игылоу ахыбрақәа рахь. Аусбарҭа аиҳабы Леонти Аршба иажәақәа рыла, еиҭашьақәыргылахоит ахәышәтәырҭа иаҵанакуа ахыбрақәа, ахирургиа, атерапиа, аполиклиника уҳәа аҟәшақәа зегьы. Аҭыԥ аҟны аус руеит абригадақәа ааба. Аусбарҭа аиҳабы инаҵшьны иазгәеиҭеит, аргылара знапы алаку ауаа ақалақь ауааԥсыра шракәу. Уажәтәи аамҭазы аусурақәа ахьымҩаԥысуа ахыбрақәа рыҩныҵҟа ауп. Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Иааидкыланы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирзоужьхоит 200 миллион мааҭ инацны. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысуа аусурақәа ртәы дырзааҭгылеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Аинвестпрограмма инақәыршәаны макьана аусурақәа хыркәшаӡам аӡеизгарҭатә станциаҿы, иаарласны уагьы ихыркәшахараны иҟоуп. Иара убас аинвестпрограмма инақәыршәаны иара Ӷьаџьыр аӡы Тҟәарчал аиаҳа 15 ахьыҵнахуа, убрахь инаго амҩа аҟаҵарагьы иазгәаҭоуп, уигьы аԥхынра иалагӡаны ихыркәшахароуп. Нас краамҭа зыӡбахә ҳҳәоз Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара иалагеит абри акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәатәи ашықәсазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылахоит Тҟәарчал ақалақьи Бедиа ақыҭеи еидызкыло амҩаду. Асмаҭ Шьикаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.